Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, юлташсем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр туссем, илемлӗ ир сунас килет паянхи ир. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах та паян авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче эпир илем кунне паллӑ тӑватпӑр. Апла пулсассӑн сирӗн иререх шухӑшӑрсем те илемлӗ пулччӑр, апачӗ те илемлӗ те тутлӑ пултӑр. Унсӑр пуҫне кунӗ те паянхи кун илемлӗ пултӑрччӗ, сывлӑх сунатпӑр. Ҫак вӑхӑта пирӗнпе пӗрле ирттерме йыхравлатпӑр. Унсӑр пуҫне тата илемлӗ юрӑсем итлӗр, хаклӑ куракансем. Ир пулсан кӑларӑм ҫакӑнта сире пулӑшма пултарать. Яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем сирӗн валли паян пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа э, телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та эсир хатӗрленӗр. Унсӑр пуҫне паянхи кун сирӗн ҫул ҫинче илемлӗ, таса шухӑшлӑ ҫынсем кӑна тӗл пулччӑр. Тусӑмӑрсем кантӑкран пӑхсассӑн е хӑшӗ-пӗри ӗҫе ҫитме те ӗлкӗрнӗ пулӗ-ха. Урамра чӑн-чӑн кӗркунне хуҫаланнине туйма пулать. Халӗ ир-ирех ҫумӑр ҫуса иртсе кайнине те сӑнама пултартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ҫулҫӑсем те пӗр енчен тепӗр енне вӗҫеҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ те хӗл еннелле сулӑннине те палӑртать. Мӗншӗн тесессӗн сивӗ ҫапла вӗт эпир ҫуллахи пек ҫакӑн пек вӗҫкӗннӗн ҫӑмӑл тумтирпе урам тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме пултараймастпӑр пулсассӑн та кӗркуннен асамлӑхне, кӗрӗн юмахне ӑша хывас тесе тулли кӑмӑлпах ҫак ҫанталӑка йышӑнатпӑр. Илем уявӗсӗр пуҫне тата мӗнле уявсем-ши паян ҫакӑн пирки пӗлмелле пулӗ, Мария, ҫапла-и? Ҫапла, Дима, апла пулсассӑн пирӗн ӗҫтеш Элтияр йӗркелесе пыракан Кунран-кун рубрикӑпа паллашӑпӑр. Паян халӑхсем хушшинчи шайра илем кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре дизайнер-графиксем хӑйсен професси уявне палӑртаҫҫӗ. Пинте ултҫӗр ҫитмӗлмӗш ҫулта Степан Разинӑн вунӑ пинлӗ ҫарӗ Ҫӗрпӳ хулине ҫавӑрса илнӗ. Пинте тӑхӑр ҫӗр тӑххӑрмӗш ҫулта Шупашкарти тарасасене юсакан завода тимӗр шӑратӑвӗпе механика завочӗ ят панӑ. Пинте тӑхӑр ҫӗр ҫитмӗл ҫиччӗмӗш ҫулта Чӑваш Енрен тухнӑ Никита Бичурин паллӑ китаевед ҫуралнӑранпа икҫӗр ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти ун ячӗпе хисепленекен урамри ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Анат Панклире чӑваш халӑх артисчӗ Александр Ильин юрӑҫ ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ экономисчӗ Крета Валицкая ҫут тӗнчене килнӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Типнерте ҫулҫӳревҫӗ синолог Никита Бичурин ҫуралнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ольтикассинче социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Аркадий Алексеев строитель кун ҫути курнӑ. Пирӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫынсем хӑйсен ӗҫӗсемпе кулленех паянхи кун та палӑрса тӑни паллах та савӑнтарать, шанатпӑр-ха. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те Дима шӑпах та паянхи кун кун ҫути курнӑ ҫынсем сахал мар пулӗ тетпӗр. Вӗсене эпир ӑшшӑн саламлатпӑр, майпа усӑ курса аса илтерсе хӑваратпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир ҫывӑх ҫынсене, хаклӑ тӑвансене Чӑваш наци телекуравӗнче ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлама пултаратӑр. Ҫакӑн пек ӑшӑ саламлӑ ҫырусем йӗркелес тесессӗн ӗҫ вӑхӑтӗнче тата ӗҫ кунӗнче сакӑр сакӑр ҫӗр ик ҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗлӗ телефон номерӗпе шӑнкӑравлама йыхравлатпӑр. Мӗнех, тепӗр хутчен тин ҫеҫ сенкер экран умне вырнаҫса ларнӑ куракансене сывлӑх сунатпӑр та кӗрхи илемлӗ ир пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр. Тата аса илтеретпӗр хаклӑ куракансем, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ, пирӗн ушкӑна кӗрсе комментарисенче эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче пирӗн ыйтусене хуравлӑр-ха тархасшӑн. Ҫырса хӑварӑр сирӗн валли илем мӗн вӑл, кам сирӗн валли вӑл илемлӗ ҫын, илемлӗх кунне паян мӗнле паллӑ тӑватӑр эсир, ҫакӑн пирки каласа парӑр-ха пире тархасшӑн. Питӗ-питӗ кӗтетпӗр чӑнласах та. Ир-ирех тӑрсассӑн халь ӗнтӗ эпир ҫуллахи ҫанталӑка хӑнӑхнӑ та ҫакӑн пек кӑштах тӗксӗм ҫанталӑка курсассӑн сирӗн кӑмӑл-туйӑм ан тӗксӗмлентӗр. Мӗншӗн тесессӗн яланах астӑвӑр, эсир епле кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳретӗр. Ҫавӑн пек ҫанталӑк сирӗн ҫул ҫинче пулать те. Ахальтен ҫырман ӗнтӗ хӑйӗн пӗр сӑввинче Ирина Степанова кӗркунне пирки ҫапларах йӗркесем. Пӗриншӗн кӗркунне салху та сивӗ, теприншӗн ҫепӗҫ юмахпа пӗртан. Мӗнле куҫпа пӑхан, ҫавна астивӗн. Тӗнче илемӗ пуҫланать санран. Сиртен пуҫланать ҫак кун, сиртен пуҫланать тӗнче илемӗ. Тата, паллах та, ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашне итленинчен пуҫланать пирӗн ир. Милена Алексеева хатӗрленӗ рубрикӑпа паллашатпӑр. Сурӑхсене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Эсир патвар та хӑюллӑ утӑмсемпе утнине кура никам та ура хума та хӑяс ҫук. Сывлӑх хавшама пултарать. Хӑвӑра аллерги паракан ҫимӗҫпе сӑйланма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Вӑкӑрсене паян ҫӑлтӑрсем пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнакан тӗлпулу пуласса шантараҫҫӗ. Тин ҫеҫ паллашнӑ ҫынна пур енчен те ырлама иртерех-ха. Тарӑн шутласа йӗркеленӗ ӗҫ ҫеҫ ӑнӑҫу патне илсе ҫитерет. Йӗкӗрешсем патне паян чылай ҫын хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пирки пӗлтерме килет. Ҫӑлтӑрсем сире сахалтарах тарӑхма, ытларах хӑвӑр пирки шутлама хушаҫҫӗ. Часах кану кунӗсем ҫитсе пынине пула нухратпа перекетлӗ пулӑр. Раксен хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетес пулать. Сире вара ку ӗҫре ӑста ӗҫтешсенчен пулӑшу кирлӗ пулать. Ҫӑлтӑрсем сире ытлашши юрату туйӑмӗсем хыҫҫӑн чупма хушмаҫҫӗ. Вар-хырӑм чирлесе ан кайтӑр тесен тӗрӗс апатланма тӑрӑшӑр. Арӑслансене паян ӗҫри пӗр самант питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑл парнелӗ. Тен, сире ӗҫре ӳстерӗҫ. Савнипе ҫӑмӑлах мар вӑхӑтсем пулчӗҫ пулсан, унпа ларса чунтан калаҫма тӑрӑшӑр. Чуна уҫса калаҫни сире пӗр-пӗрне ӑнланма пулӑшӗ. Хӗрсен паян нумай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа та ӗҫсен пӗр пайне шанакан ҫынна пурнӑҫлама парӑр. Ҫитес вӑхӑтра сире пысӑк калӑпӑшлӑ мероприяти кӗтет. Ҫӑлтӑрсем сире ун патне тӗплӗн хатӗрленме хушаҫҫӗ. Тарасасене паян ӗҫре пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Кирлӗ вӑхӑтра кирлӗ ҫӗрте пулма пултаратӑр паян. Пӗччен тарасасене юрату тӗлӗшӗнчен ҫӗнӗлӗхсем кӗтмеҫҫӗ. Начар пӗлекен ҫынсене хӑвӑрӑн ӑшши туйӑмӑрсем пирки ан пӗлтерӗр. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем ҫывӑх ҫынсене вӑйлӑ тӗрӗслесе тӑма хушмаҫҫӗ. Паян вара хӑвӑра илем кӳртме питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Укҫа-тенкӗнчен йывӑрлӑхсем пулчӗҫ пулсан тӑвансенчен кивҫен илме сӗнеҫҫӗ сире ҫӑлтӑрсем. Ухӑҫӑсем паян хӑйсен сывлӑхӗ тата илемӗ пирки ытларах шутлама пуҫлаҫҫӗ. Сире ҫывӑх ҫынсен шухӑшӗсемпе тӑтӑшах интересленсе тӑрӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ҫемьепе пӗрле мӗнле те пулин мероприятине, кинона е кафене кайма сӗнеҫҫӗ. Тукачакисен кунӗ паян ҫӑмӑлах иртмест. Паянхи кун сирӗн ытти кунхисенчен ытларах ӗҫлес пулать. Кӑсӑклӑ ҫынсемпе тӗлпулусем кӗтеҫҫӗ. Лавккасем тӑрӑх ҫӳреме паян ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансен паян ҫывӑх ҫынна пулӑшсах кун иртет. Ҫавӑнпа та хӑвӑр пурнӑҫлама шутланӑ ӗҫе пурнӑҫлаймастӑр. Ӗҫтешсемпе пӗрле ӗҫлесен аван. Ку сире чылай ӗҫлӗ килӗшӳсенче пулӑшса пырӗ. Пулӑсемпе паян пурте киленеҫҫӗ. Сирӗн илемлӗ тума паян ҫынсем пысӑк хак парӗҫ. Анчах та япӑлтатса калаҫакансенчен сыхланӑр. Вӗсем икӗ питлӗ пулма пултараҫҫӗ. Хамӑр ир пулсан кӑларӑма малалла Надежда Ильина сӑввипе тӑсас килет. Эс илемлӗ, эп илемсӗр теҫҫӗ. Илеме сӑнпа пӑхса виҫмен. Чунпала кашнин хитреленесчӗ. Чун пуян-тӑк чи хитре этем тесе ҫырнӑ. Мӗн тери тӗрӗс, вичкӗн, вӑйлӑ сӑмахсем тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак йӗркесенче паянхи кун ирӗк паратӑр пулсассӑн тусӑмӑрсем сире тепӗр хутчен халӑхсем шайӗнчи илем кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Мария, паян. Паян сире нумай сӑвӑ вуланӑ эсӗ тата хитре вулатӑн, чӑнах та илемлӗ вулатӑн, илем кунне ҫакӑн пек паллӑ тӑвас терӗн эсӗ, ҫапла-и? Сӑвӑсем вулама чӑнласах та кӑмӑллатӑп эпӗ. Вӑл сӑвӑ вулани ман шутпа чунри тата вӑрттӑн пытаннӑ илемлӗ туйӑмсене палӑртма пулӑшать пек туйӑнать мана темшӗн. Илем тенӗрен, Дима, пӗлетӗн-и, пирӗн тӗпчевҫӗ Николай Ашмарин шӑпах та илем сӑмаха чӑваш чӗлхинчи чи илемлӗ сӑмахсенчен пӗри тесе палӑртнӑ. Эпӗ килӗшетӗп, чи ачаш сӑмахӗ тесе палӑртнӑ-ха. Килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн илемлӗ тесе кирек епле япалана та виҫме пулать, хаклама пулать. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир ир-ирех темиҫе хутчен те, миллион хутчен те илемлӗ ир, илемлӗ кун сунатпӑр хамӑр телекуравҫӑсене. Чӑнах та илемлӗ, паян веҫ илемлӗ, Мария илемлӗ, пирӗн эфир илемлӗ. Дима Анчах... илемлӗ. Анчах та илем кашни валли вӑл хӑйне евӗр тесе калама пулать. Акӑ калӑпӑр интернетра тупрӑм ҫакӑн пек информаци. Китайра ура виҫи илем паллисенчен пӗри шутланнӑ. Хӗрачасен урисене хытӑ бинтланӑ, атӑ-пушмак тӑхӑнсан вара вӗсем миниатюрлӑ курӑннӑ. Ҫакӑн пек илем Китай халӑхӗсемшӗн ҫакӑн пек илем пулнӑ. Тата авалхи Китайри императрицӑсем кунне икӗ хутчен пит-куҫне чӑн-чӑн пурҫӑн татӑксемпе е пурҫӑн ҫиппе сӑтӑрнӑ. Ҫакӑ вӑл ахаль мар, ку ӳт-тир ҫамрӑклӑхне упраса хӑварма пулӑшать иккен. Ҫакӑн пек тата пур лайфхак тесе калаҫҫӗ халӗ. Ҫакӑн пек лайфхак сырӑм валли. Чӑнласах та илемлӗ пулас тесе вот 21-мӗш ӗмӗрте акӑ юлашки вунӑ ҫуллӑхра тесе палӑртмалла пулӗ. Мӗн кӑна тумаҫҫӗ хӗрсем. Ой, каласа та пӗтерместӗн. Ячӗсене чӑнласах та ҫак ятарлӑ процедура ячӗсене каласа пӗтерме пирӗн чӑваш ҫыннин чӗлхи те ҫаврӑнмасть пулӗ. Ҫапах та чун илемне пӗрремӗш вырӑна ҫынсем хурса хаклани, паллах та, кашни кӑмӑлне ҫӗклентерет. Тата мӗнле фактсемпе Тата акӑ питӗ ман шутпа хӗрсене килӗшмелле, ҫакӑ вӗсем пӗлмесен пулман, пулсан халӗ пӗлетӗр. Вӑтам ӗмӗрсенче тутасене помадӑпа сӑрлама чарнӑ. Сӑрлакан хӗрсене тухатмӑш тесе каланӑ. Ҫавӑнпа та хӗрсем тутасене хӗретес тесе ҫыртса пурӑннӑ тутасене. Хӗрелнӗ. Кунӗпе ҫакӑн пек ҫыртса ҫӳренӗ те тусем хӗп-хӗрлӗ пулнӑ. Ман шутпа, эпӗ тӑвакан лайфхака ҫавӑнта ҫырса хунӑ пекех туйӑнчӗ. Хӑш чухне сӑн ӳкерттермелле, ҫумра вара нимӗнле тута сӑрламалли помада та ҫуккӑ. Ҫыртатӑн, ӑҫта кайса кӗретӗн, нимӗн те тӑваймастӑн. Чӑнласах та вӑт шутлӑр-ха, хӗрсем мӗн кӑна тумаҫҫӗ, вӗсен илемлӗ пулас тесессӗн, илемлӗн курӑнас тесессӗн помада тенӗрен илем хатӗр вӗт-ха вӑл, Дима, пӗлетӗн-и? Чи пӗрремӗшӗ пуҫласах помадӑпа ҫакӑн пек политик арҫынсем усӑ курнӑ. Ҫапла-ҫапла эпӗ те ҫав тери тӗлӗннӗччӗ интернет уҫлӑхӗнче ҫакна вуласассӑн. Вӗсем помадӑпа тутисене сӑрласассӑн хӑйсене ҫакӑн пек нумай ҫын умӗнче ҫав тери ҫирӗп туйнӑ, ҫакӑн пек пӗр-пӗр лекци вуламалла-и, пӗр-пӗр докладпа ҫакӑн пек ҫын умӗнче курӑнмалла-и, хӑйсене хӑюллӑ туйса ҫакӑн пек помадӑпа сӑрланнӑ. Эп помадӑсӑрах хама лайӑх туятӑп. Шыври пулӑ пек кун пек илемлӗ хӑтлӑ студире. Акӑ шутласан акӑ калӑпӑр илемлӗ пулас тесен хӗрсем вӗт-ха мӗн чухлӗ тӑрӑшмалла. Ҫапла вӗт ҫӳҫ кӑтраватмалла, косметика пиччине сӗрсе хумалла, хитре кӗпе тӑхӑнмалла, мӗн чухлӗ тӑрӑшмалла хӗрсен. Арҫынсене ҫӑмӑлтарах ҫапла вӗт выпускная тӑхӑннӑ костюма тӑхӑннӑ та все хитре тесе калама пулать хӑвна. Юрать-ха, мӗн чухлӗ тетӗн, а мӗн чухлӗ укҫа пӗтермелле унта? Эсир пӗлместӗр те, шутлама та пултараймастӑр. Пӗлетӗн пуль-ха, Дима, санӑн мӑшӑру та ҫакӑн пек илем процедурисене тума кӑмӑллать, анчах та чӑнласах та чи кирли вӑл вӑхӑт унта мӗн чухлӗ каять, укҫа-тенкӗ каять. Ҫапах та эпир пӗтӗмпех мӗнле каламалла, ҫакӑн пек кирлӗ шайра тӑватпӑр. Ҫак шайран тухса каякансем вӗсем Турӑ ҫут ҫанталӑк парнеленӗ илеме хакламан ҫынсем пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Юлташсем, эсир. Эсир Агибер кавалараппӑр Марийӑпа эсир те ҫырса хӑварма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра эсир хитре, илемлӗ пулас тесен мӗн тӑватӑр? Мӗнле лайфхаксем калӑпӑр сирӗн пур пире ҫырса хӑвар. Питӗ кӑсӑклӑ пире ҫакӑн пирки пӗлме. Чӑнласах та ҫапла, унсӑр пуҫне хисеплӗ телекуравҫӑсем илем мӗн-ши вӑл сирӗншӗн? Калӑпӑр, палламан ҫынпа тӗл пулсассӑн эсир илеме чӑн малтан ӑҫта куратӑр? Пӗтӗмпех ҫырса хӑварӑр, кӗтетпӗр эсир пирӗнпе хастар пуласса. Илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Хӗвел шевлипех ҫиҫетчӗҫ санӑн куҫусем, Ҫилпе чӳхенсе вӗҫетчӗҫ сан ҫӳҫ пӗрчисем. Йӑл кулу чуна тиветчӗ лӑпкӑн чӗтретсе, Сана ачашлас килетчӗ ӑшшӑн чӗререн. Анчах хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ савӑк вӑхӑтсем, Ҫут хӗвеллӗ хупӑрларӗҫ сивӗ пӗлӗтсем. Йӑл кулу таҫта ҫухалчӗ сӑн-питӳ ҫинчен, Юрату иртсе лӑпланчӗ сансӑр пит кичем. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен? Кама-ши эсӗ илӗртен? Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен? Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен? Кама-ши эсӗ илӗртен? Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен? Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Эй, эй, эй! Хӗвел шевлипех ҫиҫеҫ пуль санӑн куҫусем, Урӑххи ҫине пӑхаҫ пуль киленсе вӗсем. Йӑл кулу чунне тивет пуль лӑпкӑн чӗтретсе, Унӑн ачашлас килет пуль сана чӗререн. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен? Кама-ши эсӗ илӗртен? Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен? Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен? Кама-ши эсӗ илӗртен? Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен? Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Туссем, матурсем. Эй! Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, Кама-ши эсӗ илӗртен, Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Ӑҫта-ши эсӗ халь ҫӳретен, Кама-ши эсӗ илӗртен, Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Кампа-ши вӑхӑт ирттеретен, Ӑшӑ йӑл кулӑ парнелен. Константин Рязанов сан йӑлкӑллӑ илемлӗ юрӑпа пулчӗ. Чӑнласах та илемлӗ пирӗн режиссер Анатолий ятарласа ҫак юрра шырарӗ пулӗ тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн Костян тумӗ те чӑваш тумӗччӗ, илемлӗччӗ. Хусканӑвӗсем те сӑпайлӑн ҫакӑн пек сцена ҫинче хӑйне тытни те питӗ илӗртӳллӗ, килӗшӳллӗ. Тӗпрен илсе каласан, сӑн-сӑпачӗпе те вӑл ҫав тери хитре. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн пирӗн телекуравҫӑсен кунӗ илемлӗ пуласса шанатпӑр. Тата пире куракансем илемлӗ комментарисем хӑвараҫҫӗ пирӗн илемлӗ э, группӑра ВКонтакте сайтри э, ушкӑнра. Татьяна Никандрова ҫырса хӑварнӑ. Ман шутпа, илем вӑл куҫа э, савӑнтаракан япала тесе ҫырать. Эпӗ хам э, усӑ курмас косметикӑпа, эпӗ ҫут ҫанталӑк панӑ илеме ытларах хаклатӑп тет э, Татьяна. Анчах ытти хӗрсем сӑрланнине эпӗ йышӑнатӑп. Кашни ҫын хӑйне майлӑ. Хӗрсене сӑрланни килӗшет пулсан, вӗсем сӑрланма пултарӗҫ. Кама килӗшмест, ҫут ҫанталӑк панипе пурӑнма пултарӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, ҫыннӑн шухӑшӗсем илемлӗ пулмалла, ырӑ кӑмӑллӑ ҫын пулсан. пулсан питӗ илемлӗ пулать тесе ҫырнӑ Татьяна. Татьянӑпа эпӗ килӗшетӗп, мӗншӗн тесен ҫыннӑн шухӑшӗсем ҫын ыр кӑмӑллӑ пулсан вӑл питӗ илемлӗ, питӗ хитре ҫын тесе шутлатӑп эпӗ те. Ҫапла килӗшетӗп. Ҫыннӑн апла пулсассӑн кӑмӑл-туйӑмӗ те, шухӑшӗ те яланах таса та ҫутӑ пулмалла. Тӗпрен илсе калас пулсассӑн ҫакна каламалла тусӑмӑрсем. Этем чунпа хитре пулсан, шалти тӗнчи пуян пулсан, сӑн-пит пӗлтерӗшлӗ те мар. Ҫынра шалти илем курар. Шалти илемпе пуян пулар, тепӗр илемлӗ юрра итлер. Веселее, веселее! Хӗвел ансассӑн эсӗ ташлама каятӑн, Ҫӳхе тутуна хӗрлӗ сӑрӑпа сӑрлатӑн. Машин ак ҫитнӗ эсӗ васкаса тухатӑн. Чӗрӳ сан пушӑ-ҫке, ҫӑмӑлттай пике. Кам пуҫне паян эсӗ ҫавӑран? Чӑн юратма пӗлместӗн эсӗ ҫеҫ кулан. Эс илемлӗ теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем алпай виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чылай теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем алпай виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана Куҫсем выляҫҫӗ санӑн, эс нумай тӑмарӑн. Явкаланса ҫеҫ эсӗ каччӑпа ташларӑн. Асамлӑ каҫ каччӑ ытамӗнче тӑратӑн. Чӗрӳ сан пушӑ-ҫке, ҫӑмӑлттай пике. Кам пуҫне паян эсӗ ҫавӑран? Чӑн юратма пӗлместӗн эсӗ ҫеҫ кулан. Эс илемлӗ теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чылай теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана Обычно в этот момент все девчонки кричат «Девчонки!» О-о-о-о! Подпеваем! О! О-о-о! Это нашла! Эс илемлӗ теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана эс чылай теҫҫӗ, саншӑн каччӑсем вӑй виҫеҫҫӗ, мӗн тата ҫитмест-ши? Халь сана Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те эпир ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Аса илтерсе хӑваратпӑр, паян авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче халӑхсем хушшинче илем кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир хӑнине те ятарласа илемлине суйларӑмӑр ӗҫӗпе те, сӑнӗпе те, туйӑмӗпе те, шухӑшӗсемпе те вӑл чӑнласах та илемлӗ. Паянхи ир ир пулсан кӑларӑм тӗпелне Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан хисеплӗ хӑна килсе ҫитрӗ. Вӑл Муркаш районӗнчи Чуманкасси ялӗнчи пӗтӗмӗшле. пӗлӳ паракан вӑтам шкулта музыка предметне вӗрентекен пулса вунӑ ҫула яхӑн ӗҫлет ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк пулсассӑн та тӑхӑр ҫул хушши ӗнтӗ вӑл халӑх ятне илнӗ юрӑпа ташӑ «Шуҫӑм» ятлӑ ансамблӗн ертӳҫи шутланать. Сӑмах Радимир Александрович Семенов пирки пырать. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатӑп хаклӑ куракансене. Питӗ хытӑ мухтаттӑр эсир кунта. Мӗнле пур ҫапла калатпӑр. Муркашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Муркашсем питӗ аван, яланах аван пурӑнатпӑр. Малалла та ҫам пек пурӑнасчӗ. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗр? Вот, эсир чӗннипе те, паллах, питӗ тав сире сӑмахӗ ҫакӑнта чӗннӗшӗн. Пӗрремӗш хут телевидение тухса куратпӑр. Ку пӗрремӗшӗ, малашӗ вара нумай пулать тесе палӑртас килет. Эпир каланӑ пекех паян илем кунне паллӑ тӑваҫҫӗ тӗрлӗ халӑхсем хушшинче. Ҫавӑнпа та сире ҫак уявпа саламлатпӑр. Сирӗн пурнӑҫ пур енчен те илемлӗ пултӑрччӗ. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн илем? Мӗншӗн илем? Паллах, илем килӗшнӗ, килӗшнӗ япала вӑл илем ман туйӑмпа. Вот пӗр-пӗр уйрӑм япалана мӗне илемлӗ тесе калама пултаратӑр? Пӗр-пӗр япалана юрӑпа ташӑна илем теме пулать. Вот Ҫав сферӑра ӗҫлетпӗр тепӗр как раз. Вот ҫапла. Ага. Хӑвӑрпа пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарӑр-ха. Хампа Паллах ӗнтӗ, эп Муркаш районӗнче ӳссе ҫавӑнтах ӗҫлетӗп. Муркаш районӗнче кӑҫал Шупашкара куҫрӑмӑр пурӑнма, ҫавах Муркаш районне ҫӳретӗп. Вот ҫавӑнтах чун туртать темелле ӗнтӗ. Эсир унта ҫуралса ӳснӗ? Унта ҫуралса ӳссе. Вот, музыкӑпа ӗҫлетпӗр, килӗшнӗ ӗҫпе. Скоро, ну, тӑхӑр ҫул ӗҫлетпӗр, вун ҫул ҫитет апрель уйӑхӗнче. Ҫавӑн пекех ачасемпе ӗҫлеме питӗ килӗшет. Хам таланта сая ярас килмест, аталансах пыртӑр вӑл. Ҫамрӑк ӑрӑва вот парса хӑварас килет, куҫарса хӑварас килет. Ӑҫта вӗрен... Ага. Ӑҫта вӗреннӗ-ха эсир? Эп вӗреннӗ питӗ пысӑк ма вырӑсла хурӑшран сӑмахсем тухаҫҫӗ, каҫарӑр. Йӗркеллех. Вара пысӑк толчок пачӗ вӑл лицей Лебедева интернат. Вот ҫав Лебедевпа хисепленсе тӑракан. Ҫавӑнта пилӗк ҫул хушши музыкӑпа пире питӗ вӑйлӑ вӗрентрӗҫ ҫавӑнта. Манӑн учительсем Эдуард Васильевич Кириллов тав сӑмахӗ калас килет ӑна, ҫавӑн пекех Горелов Олег Витальевич. Питӗ пысӑк мӗн хушӗҫ мана вот талант ҫавна парса хӑварнине манса ярас килмест тесе аталантарас терӗм, ачасене туш парса хӑваратӑп халӗ. Хыҫҫӑн вара училище культуры питӗ пысӑк тупӑш тоже пулчӗ мана. Рускин Надежда Федоровна, вӗсене те пысӑк салам, питӗ пысӑк пулӑшрӗҫ музыка енпе. Кайран вара Тепӗр аслӑ пӗлӳ илме ЧГПУ пулӑшрӗ пире. Унта Семенов Петр, Василий Петр Семенович пулӑшрӗ. Вот, музыка енпе аталанма. Ҫапла. Мария, эсӗ мана каҫар, анчах та пирӗн хӑна купӑспа ларать та ман хӑвӑртрах купӑс сассине илтес килет. Выляса пама пултаратӑр купӑспа? Паллах, выляса паратӑп. Эс тӑрса ташлама та пултаратӑн, Дима. Эх, тӑрӑттӑм, эх, ташлаттӑм да. Юррине ӗнер анчах вӗрентӗм. Апла пулсассӑн ҫӗнӗ юрӑпа савӑнтаратӑр. Премьера ячӗпе апладӑк. Юрӑ ячӗ вара эс кӗтетни Сӑвви Юхма Мишшин, кӗвви Борис Никитинӑн. Итлетпӗр. Саргайӑк пулса, вӑрҫуна хушса, чун савни патне ман ҫитес килет, эс кӗтетӗн-и? Чун савни мана асилетӗн-и? Чун савни мана эс кӗтетӗн-и? Чун савни мана асилетӗн-и? Чун савни мана. Телекуравҫӑсем те пирӗнпе пӗрле алӑ ҫупаҫҫӗ пулӗ. Эпир сӑмах панӑ пекех Дима паян пирӗн сенкер экран умӗнче ларакансен илемлӗ, хаваслӑ, пуян ир. Эх, кашни ире ҫакӑн пек илемлӗ юрӑсенчен пуҫласчӗ, мӗнле лайӑх пулатчӗ. Радимир Александрович Шупашкара пурӑнма пуҫнӑ. Апла пулсассӑн эпир ҫак ӗҫе тума пултаратпӑр. Мӗн хӑвӑр ӗҫпе те тӗплӗнрех пирӗн телекуравҫӑсене паллаштарӑр-ха. Вот шкула ҫамрӑк пуҫпа ӗҫлеме килме йывӑр пулмарӗ. Вот шутлатӑм вӗт-ха, итлеҫҫӗ-ши, пулать-ши манӑн е тата ытти тесе ачасемпе мӗнлерех хутшӑнусем сирӗн. Акӑ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Ҫак ятпа та саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ сире. Вӗрентме ачасене, паллах, вӑл талант пулмалла ҫапла вӗт-ха. Ман атте-анне те учительсем. Вот ҫав вӗрентекенсем, вот ҫав йӑлана тӑсас терӗм ҫав хушӑрах. Вӗсем мӗнле предмет вӗрентеҫҫӗ-ха? Атте ман технологи шкулта вӗрентсе, халӗ вара иккӗште тивӗҫлӗ канура. Тивӗҫлӗ канура. Анне вара вырӑс чӗлхи, ҫавӑн пекех экономика, вот ҫав предметсене вӗрентсе шкулта. Радимир Александрович ҫак самантрах майпа усӑ курса вӗсен ячӗсене янраттарса хӑвар тата хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтерӗр. Чӑнах, чӑнах. Ман анне вара Алевтина Валериановна ятлӑ. Атте Александр Петрович, пысӑк салам сире. Халӗ курма та айӑпсене каламан. Сюрприз пулать. Мӗнех, апла пулсассӑн кӗтмен парне вӑл чи хаклӑ парне тесе палӑртмалла. Эсир чӑваш халӑхӗшӗн мухтавлӑ ывӑл ҫитӗнтернӗ тесе те палӑртсах хӑваратпӑр. Малалла хӑвӑр ӗҫ пирки. Вара эпӗ 2011 ҫулта ӗҫлеме кӗрсе шкула, пӗрремӗш шкула кӗртӗм ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех садика музыкальный руководителем. Интересно ҫав сферӑсем мана пулса. Халь те интересно, ҫавӑн пекех ӗҫлеп. Вара ҫав хушӑрах эп йӗркелерӗм фольклор ачасен ушкӑнне. Эп ытларах практик, теорисемпе мана йывӑртарах. Ачасемпе фольклор юррисене, йӑла-йӗркисене вот ҫав аталантаратпӑр. Республикӑна та нумай хутшӑнатпӑр. День республики ҫавӑнта та хутшӑнса пысӑк сцена ҫинче выступать туса вӑл ялти школа валли пире чӑнах вӑл пысӑк чыс. Ҫитӗнӳ чыс вӑл. Мӗн Мария делегацине тӗл пулма кайса вӑл ҫав ансамбль, фольклор ансамблӗпе нумай ҫӗртре пек хутшӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех ман тепӗр ӗҫ пур вӑл ансамбль. Юрӑпа ташӑ халӑх ятне тивӗҫнӗ ансамбль «Шуҫӑм». Ӑна ӗнтӗ ман кукки йӗркелесе. Пирӗн вот радӑра те пӗр музыкант ратти, чӑнах вот музыкантсен ратти. Ҫав пырать пулмалла юнра. Ӑна Анатолий Валерьянович Макаровсем ман вот, Вера Степановнӑпа вӑсам халӑх ятне тивӗҫтернӗ. Халӗ вара мана сӗнчӗҫ ҫав, ҫав ӗҫпе ӗҫлеме. Вара эпир кашни ҫул республика ятне тепӗр регионсене ҫӳрепӗр. Хамӑр республика ятне кӑтартатпӑр. Оренбургра темиҫе утах пулса, ҫав хушӑра тӑхӑр хушшинче Мускавра та пулса, Пензӑна та ҫитсе, Нижний Новгород, Чулхула тепӗрнте. Тата унта Тутарстан, Нурлат, Аксубаево, ҫавӑн пек ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Вот, чӗнеҫҫӗ, питӗ прям алӑ ҫупсах кӗтсе илеҫҫӗ пире. Чӗрӗ сасӑпа юрлатпӑр, эстрада юррисене те юрлатпӑр, тӗрлӗрен аталанатпӑр. Ачасем те пирӗн унта ташлаҫҫӗ, вот интересно. Питӗ килӗшет, халӑх, халӑх вот интереспе ҫӳрет чатаран. Ҫак ансамбле миҫе ача ҫӳрет-ха тата хӑш ӳсӗмри ачасене илетӗр? Вӑл ансамбле пирӗн ҫӳрет. Пирӗн ачасем унта танцевальныйпе ҫӳреҫҫӗ. Унта вунтӑватӑ, вунпиллӗк ача ҫӳрет пирӗн. А коллективӗнче пирӗн вунпиллӗк хӗрарӑмсем и арҫыннисем пирӗн улттӑн. Арҫыннисем нумайрах кирлӗ-ҫке. Арҫыннисем сахал. Пӗчӗк хуранӑн пӑтти тутлӑ теҫҫӗ. Ҫак ултӑ арҫын хушшинче те мӑнаҫлӑ саслисем ман шутпа ҫав тери нумай. Хаклӑ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра Радимир Александрович Семенов вӗрентекенӗ, ҫавӑн пекех халӑх ятне тивӗҫнӗ ансамбль ертӳҫи. Ман шутпа тепӗр илемлӗ юрӑ итлемелли вӑхӑт ун хыҫҫӑн хамӑр хӑнапа малаллах калаҫӑпӑр. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Александр Сорокин алла купӑспа рыха тесе юрларӗҫ. Эпир вара хамӑр хӑнан купӑсне айккине илсе хутӑмӑр пирӗн. Мӗн чухлӗ хитре илемлӗ юрӑсем паян. Сӗре ытлашши эс сӑвӑсем пулан тата кунта пирӗн хӑна паян тата юрӑсем юрлать. Паян кун питӗ вӑйлӑ иртсе каймалла ман шутпа. Вӑйлӑ иртсе кайтӑрччӗ. Эпир вара хамӑр хӑнан купӑсне илсе хутӑмӑр. Унӑн илемлӗ чӑваш тумӗпе те пирӗн телекуравҫӑсем киленччӗр терӗмӗр. Ҫак самантра тусӑмӑрсем тепӗр хут аса илтерсе хӑварас килет. Пирӗн тӗпелте паян Муркаш каччи, чӑвашӑн мухтавлӑ арӗ. Муркаш районӗнче Чуманкасси ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта музыка предметне вӗрентекен пулса вунӑ ҫула яхӑн тӑрӑшакан унсӑр пуҫне халӑх ятне тивӗҫнӗ Шуҫӑм чӑваш халӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Радимир Александрович Семенов. Мӗнех, калаҫӑва эпир малаллах тӑсатпӑр. Радимир Александрович, каласа кӑтартӑр-ха, пушӑ вӑхӑтра эсир мӗн тума юрататӑр? Пушӑ вӑхӑт сирӗн пур-и? Юрлама паллах юрататӑр ӗнтӗ ҫапла-и? Паллах, юрлама юрататпӑр. Пушӑ вӑхӑт, чӑнах та, пушӑ вӑхӑта ытларах килӗшнӗ ӗҫпе ҫыхӑнтарма тӑрӑшатпӑр. Ҫулла, тӗслӗхрен, ҫулла пирӗн пыл хурӗсем пур еще, утар пур. Атте-анне ытларах ӗҫлеҫҫӗ, эпир ӗнтӗ вӗсене пулӑшатпӑр. Ман мӑшӑр ҫавӑн пекех Алена, тавтапуҫ ӑна, ывӑла та Владимира пӗрле пурте ӗҫлетпӗр, пыл хурӗсемпе пыл тӑватпӑр. Вӑл ҫатаран пире килӗшет, ҫемьех вӗренсе тухса эпир сельхозакадеминче курсенче. И вот ҫана тӑсатпӑр. Вунӑ ҫул ҫитет ӗнтӗ вӗреннинпе. Миҫе вӗлле вара сирӗн? Вӗлле ӗнтӗ. Шутне каламаҫҫӗ. Шучӗ, шучӗ лайӑх ӗнтӗ, кашни ҫул ӳссе пырать. Шучӗ килӗшет пире ҫав ӗҫ. Ален мӑшӑрӑн ашшӗ-амӑшне те пысӑк салам калас килет ман. Эльвирӑпа Николай. Пысӑк салам ҫавӑн пекех. Вара эсир сельхоз академинче ҫакӑн пек ятарлӑ курссем иртсе, вӗренсе тухса ҫакӑн пек утарҫӑ ӗҫне Пикеннӗ. Пикеннӗ. Хӑш енчен эсир ҫак ӗҫ патне пыратӑр? Юратса, хӑвӑр валли кӑна ӗҫлетӗр е вара чӑнах та укҫа ӗҫлесе илме пулать ҫак ӗҫпе? Ытларах вӑл чуна валли, ытларах чуна валли. Мӗншӗн тесен вӑл ҫатаран килӗшӳллӗ ӗҫ, ҫатаран ҫынсене усӑ паракан ӗҫ, сывлӑхшӑн ҫав таран тӑвансене пулӑшать, ачасене ҫав таран пулӑшать. Вӗсен нумай чир-чӗрсенчен те юсаҫҫӗ. Пирӗн ват кукамая тытса удар ҫана тӑсас терӗмӗр. Ӑруран ӑрӑва куҫакан ӗҫ сирӗн. Маттур вара. Дима, эпир те халӗ санпа чирлеместпӗр. Мӗншӗн тесессӗн каласа хӑварас килет, Радимир Александрович пӗр чӗрес пыл илсе килнӗ. Апла пулсассӑн пирӗн паян кунӗ илемлӗ кӑна Илемлӗ мар, тата пылак. тутлӑ. Пылак, ҫапла. Ан чирлӗр тесшӗн. Тавтапуҫ сире. Вӗллесенчен пыл илнӗ чухне вара эсир юрлатӑр-и? Вӗлле хуртсем валли юрӑсем юрлатӑр-и? Пылӗ тутлӑрах пултӑр тесе. Нумайрах пыл парӑр-ха тесе ҫапла Шутлатӑп пыл хурчӗсем пирки юрӑ шутласа кӑларма. Сирӗн пӗтӗмпех аван пулать тесе палӑртса хӑварас килет пирӗн. Палӑртмасӑр сирӗн илемлӗ тумтире те пултараймастпӑр эпир ир пулсан кӑларӑмра чӑваш тумне юратсах тӑхӑнатӑр-и? Мӗн килӗшет сире? Сирӗн ансамбле ҫӳрекенсен пурин те чӑваш тумӗ пур-и? Паллах, чӑваш тумӗ пурин те пур. Вот кашни вун ҫултан улӑштарма тӑрӑшатпӑр ҫӗнӗ костюмсем шутласа кӑларма. Пӗлтӗр вот каллех ҫӗнӗ костюмсем ҫӗлерӗмӗр ансамбль валли. Кивелсе пыраҫҫӗ, ним те тӑваймастӑн вот ҫӗлемелле, улӑштармалла. Эп тум пирки ыйтатпӑр пулсассӑн Муркаш тӗрри калӑпӑр акӑ ытти чӑваш районӗсенчи тумсенчен тӗррисенчен улшӑнса тӑрать мӗнпе улшӑнса тӑрать? Тӗррисем пирки паллах эп ытларах Хӗрарӑмсем пӗлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсем. Директор Галина Мана палӑкӗ пек тӑхӑннӑ. Тӗрри, тӗрри мари. Тӗррисемпе ытларах пин костюмсемпе Галина Голубева тава тивӗҫлӗ ӗҫчен, директор пирӗн вӑл ӗҫлет. Пултаруллӑ ӗҫчен, тавах. Вот вӑл культурӑра 35-е ҫитет пуль ӗҫленӗ. 35 ҫула та 35 ҫула ҫитет. Маттур ӗҫчен вӑл пирӗн. Тепринче ҫавна чӗнмелле пулать апла тӑк Чӗнетпӗр, Владимир Александрович. Енчен те пире ҫыхӑнтарать пулсан, сан хаваспах калаҫӑпӑр. Тав тӑвас килет сире. Эсир пуришӗн паян чӑнласах та тата пылак та илемлӗ кӑна мар, хаваслӑ та пулса. пулса тухрӗ пирӗн. Сирӗн ӗҫ кал-кал пытӑрччӗ. Ҫак фольклор ансамбльне ҫӳрекенсем савӑнтарччӑр шкулта. Вӗренекенсем тата ӗҫтешсем килте вара паллах та яланах татулӑх, ӑшӑлӑх хуҫалантӑр. Ҫапла пултӑр, тавтапуҫ сире. Ҫавӑн пекех ман тушӑ сӗнес килет. Вот ҫамрӑксене ытларах музыка енне ҫаврӑнмашкӑн вӗренме кӗрекенсем сахаллансах пыраҫҫӗ кашни ҫул. Владимир Александрович, эп каяттӑмччӗ. Упа пуснӑ вӗт кайӑкӗ хӑлха ҫине те. Упа пусман. Тӑрӑшсан пулать вӑл. Эс мӗншӗн юрламастӑн тата, Дима? Юрлама инструментсемпе калама вӗренме пулать тата юрламалла кӑна мар хай купӑс калама вӗренмелле, фортепиано калама вӗренме пулать. Ҫавӑнпа та Мария пирӗн веҫ малалла веҫ пирӗн пурнӑҫ. Удар пӑхма вӗренме каймалла курссене. Мӗнех, вӗренни ҫутӑ, вӗренменни тӗттӗм теҫҫӗ, тӗрӗс палӑртатӑр. Кирек епле ӗҫре, кирек епле курссенче е пӗлӳ ҫуртӗнче илнӗ пӗлӳ те вӑл пурнӑҫра кирлӗ пулать тесе шутлатпӑр эпир. Ман шутпа, сирӗн ҫине пӑхса, акӑ пире паян куракансем, вӗсен хушшинче ҫамрӑк ҫынсем те пур пулӗ, ачасем те пур пулӗ. Ман шутпа, сирӗн ҫине пӑхса вӗсем ак халӗ анне эпӗ, эпӗ каятӑп вӗренме, юрлама. Ял хуҫалӑх академине. Е ял хуҫалӑх академине, е юрлама вӗренме каятӑп тесе каларӗҫ пулӗ ман шутпа. Мӗнех, ӑнӑҫу сунатпӑр, чӑнласах та пирӗн хӑна пек тӗллевлӗ пулӑр тесе палӑртас килет манӑн. Тӗслӗх пулмалли пур енчен те илемлӗ хӑна пулчӗ. Чӑнласах та ӗҫӗпе те, кӑмӑл-туйӑмӗпе те, вӗренӗвӗпе те, тумтирӗпе те, сӑнӗпе те, кӗлеткипе те илемлӗ яш пирӗн паянхи ире илемлетрӗ. Сывпуллашмалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Телекуравҫӑсене эпӗ сунатӑп ытларах. Ытларах, паллах, сывлӑх. Ҫавӑн пекех манса каймалла мар юрӑ-ташӑ пирки те. Юрӑ-ташӑпа пурӑнма чӑнах ҫӑмӑлрах пурӑнма. Ачасене ытларах савӑнтарма тӑрӑшмалла, музыка енпе аталантармалла. Вӑл пурӑнма чӑнах пулӑшать пурнӑҫра. Любой мӗнсенче, коллективсенче те, мӗнсенче те талантливый ачасем кирлӗ. Вот ҫавӑн пирки манмалла мар тесшӗн. Ан чирлӗр. Ҫавна тепӗр хут. Ҫапла пултӑрччӗ. Радимир Александрович паянхи ир темиҫе хутчен те палӑртрӗ. Керек епле этем ӑс-хакӑлне ламра лама куҫарас пулсассӑн та ҫитӗнекен ӑруран палӑртмалла терӗ. Тепӗр хут паллаштарса, тепӗр хут каласа хӑваратӑп пирӗн тӗпелте Муркашӑн мухтавлӑ каччи, яшӗ, вӗрентекенӗ Радимир Александрович Семенов пулчӗ. Эпир те халӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Пылак, илемлӗ, пуян ир тата тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Сирӗнпе пӗрле Дмитрий Вирьялов тата Мария Шагарова пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен, юлташсем, юрӑсем нумайрах юрлӑр. Итле. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа Шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Юратса паллашнӑ. ҫухалми сана. Эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана.